football Titi part zaruk somli pariat na ngai thavele donta ila Greenville hian manager engzan nge a sel to an sel tak hi chuan ama hi a thiam mel thin boxia ma se atak taka chuan practically in management lam hi a thiam mi lova coaching lama hian a hlo cham ti theiani Valencia manager mo phurna chelin huna mang to ni kha khata khan match somni pariata akai ruaya tum som pakhat te mewan tlom man tum som chawa chakpuya tum sari draw an nei gol somthum pakua an khunga gol somthum pariat an chua gol an chua aya an khung atam jok na pakhat chau ani khaminu khan voi khatma coaching lam alu chille tamia lova asim tawangwang ati thei o me kumsang nei som paruk march tha Valencia inan bana khaminu khan tun thleng hian team kai hruai anei tamia lavani ma se pandit ani nu hian coach chefu lote adeuna sathin zia hi heng asel chiam thin te a hian ama aya checha antam hle ma se ne vir hi chon adim lem lova ama point a hlotlin puizo lo coaching lama kalte chefu lutuk lote hi in thlasung mi lovin akap thin chu ania license nei khopin coaching azira degree po aneya ma se pandit lam hi atimi dai jok thung chu ani ber hi Kevin De Bruyne hian Manchester City ya Spanish manager tha Pep Guardiola asona tuna Napoli ya Italian manager tha Antonio Conte ason le taboka chuwangin heng manager pahni danglam na po hi atakin chiang zokin aseta zela ti hian soizuin Pep le Conte te hi in anglo takan ni technique le methoda Pep Guardiola hi adanglam hlaka Conte hi chuan team nget taka din dan asethung team atanga aphut asanga team tan ithok lawani chuan ichuak ani mai ami zirtirna achiang toka ani hena hian omin ikhel tamani nga chuan chu chuan level sang taka aum ti rengang che he hmuna hi chuan mi zongin thorim angai ti an hrechiang hle an na thataka an tho atula ani lo chuan midangin an hmun an lak sakang hei hian tran atina zuala kan level po atisang tabokani ati Manchester United kai hruai tu Ruben Amorim hian season thara European competition an khelo tur chu antan a that thu asoi mau maya European competition khel turin kanin bua sai lova chuwang chuan karlai hola hun kan nei tampha dona player te ti mason turin ma kan la ang team anga kanin pum khalle zual theina turin hun kan mamo ani tunkara big chuan match thum kan khel dona player thatok tak kan nei boka game tina chaktumin kanin thlakwal bokang abul thuta tanga indin thar turin hun kan mamoa kan malam huna ma son zongin kan kalang European competition khel kan mamo huna kan khel ngei bokang atiani Ruben Amorim hian European competition an khel lo tur hi antan atha a angaya in siam rem ti ol sam tu ni tura angaya ni English club te ni alna Carabao Cup round 2 khel mekania hein elna an kalpui dan hi hriat lo ve thei tak ani awangin result lam kan soimain an kalphung anol puina kan hriat atana thatura kan ngai soima satalokila Carabao Cup hi English club te in elna dual chung cup competition pakhatania kumsang khajakwa samruka tanga kheltran kumsamruk panga chung an kalpui takin elna ani tunma chuan football league cup anti thin kha annuwa EFL cup antilea ma se sponsor thilawangin Carabao Cup tiin aming hi an siam rema tun thlengin an hmangta zel hein elna hian round masabera preliminary round an khel thina club pali chawin an khel chung club te chu EFL League 2 club relegate lo zinga niam zual pali te an ni thin chumi nuwa first round khelin club somsari te meu anin ela EFL League 2 club somni EFL League 1 club somni pali le EFL Championship club somni pali te an ni second round atangin English Premier League club somni zinga European competition khel lo zongin an khel tan vele boka tun season B ka chuan English Premier League club somni zinga som pakhatin second round an khel ani ti chuan third round atangin English Premier League club European competition khel zongin an khel tan vele don boka tun season a English Premier League club pakua in third round atangin an khel tanang hemi nu hian fourth round in achun zomanga chumi zuwa chuan quarter final te semi final le final in azui don ani hei wang hian English Premier League club European competition khel te hian run of 32 atangin Carabao Cup in elna hi an khel don ti in asoi thei ti chuan tuna hian second round an khel ta meka
English Premier League club som pakhat anin lan an zinga club pali in la khelavin club pasari anin lan to thunga chuta chuan Wolverhampton le West Ham in machona gol nga aluta Wolverhampton he minute somli pathumna Rodrigo Gomez mangin man shruaya first half sikhat fain mol ne tu Wolverhampton hian man shruai second half minute somnga na West Ham hian Thomas Soucek mangin an sipuran suta minute somruk pathumna Brazilian player Lucas Paqueta mangin West Ham in gol ni gol khatin ma an shruai zui le West Ham hian Wolverhampton hi le thalin nen an chang mai do ni in langma sela minute somriat panina Wolverhampton striker tha Jorgen Strand Larsen Newcastle na laklu an tumek in larin an sipur asuta minute somriat palina gol thum gol nia an chakna gol akhung zui ani Wolverhampton hian gol thum gol nia West Ham an hne tak awangin West Ham hian round 2 an paltlang zo talawa Wolverhampton zok hian round thumna anin langkai ta ani English Premier League club dang pahni Bournemouth le Brentford in machon bokin gol ni aluta mikhwal team Brentford sinhi finance chak Brentford ta minute samthum palina Liverpool player Luis Fabio Carvalho an gol mashwaya khunga minute samruk pangana Igor Thiago an khungbel bokin heme chai hian additional time minute samkwa pakhatna Bournemouth player Julian Araujo an red card choin no chua ani bok Brentford hian Bournemouth hian hne taka wangin round 3 anin pet kaya Bournemouth ero round 3 in pet kai zo lovin an tlata ani English Premier League club Burnley in gol ni gol khatin Derby County an hne boka Huddersfield daka Sunderland an tlom thunga Sunderland khelmola in khela hian gol khat ve khunga anin hne tok nuwa penalty shootout mangin chinfel an nia penalty shootout a hian Huddersfield hi gol ru gol nga in an chak ani English Premier League club Leeds United point ram sang jok in hlangkai zo lovin Sheffield Wednesday khelmola penalty shootout manga petlak anni Sheffield Wednesday nen hian gol khat ve khunga anin hne tok nuin penalty shootout a Leeds United hian chumthum an pet mantin an pet gol lo vek peka Sheffield Wednesday lamin chumthum an peta an pet gol vek thunga chuwangin penalty chumthum ve chau an pet mana Leeds United hi an tlom ani hetiang ani awang hian English Premier League club pasari second round khel to zinga West Ham Bournemouth Sunderland le Leeds United heng club pali te hian third round in hlangkai zo lovin an tla a in elna an mangtha ani club dang pathum Wolverhampton Brentford le Burnley ten third round anin pet kai thung second round hi zan ina an khel chhun zom dona Darsom panile minute som panga a Fulham in Bristol City an mikhwalanga Everton in Mansfield Town mikhwal don bokin Oxford City khelmola Brighton an lenglu don boka heng match baka hian match khat dang Darsom pahni lechan vea an khel dona Grimsby Town khelmola Manchester United an lenglu don ani an kalphung kan soito kha Manchester United hian European competition an khel don lawa wangin Carabao Cup a hian second round atangin in elna an khel tana club lian dangte a in he in elna hian bull an tran mata ani European footballer club level in elna sangber UEFA Champions League khel tur zonna qualifying round po khel chhun zom zel ni in playoff round an thleng towa heta hian Nizan Khan Scottish club ro pui Celtic an tlom Liverpool boss Louis Brendan Rodgers sakai shruai Celtic hian Kazakhstan club tha FC Kairat an machona first leg a goal an khung theilo nuin second leg a po team pahni te hian goal an khung theilo le a chuwangin penalty shootout mangin chinfel an ni heta hian goal thum goal ni in Kairat hi an chak ta sia Celtic hian round khat chau paltlang an mamo to lain round nung ber hi paltlang zo lovin season thara Champions League an khel theidon talavani an mani ne tu FC Kairat hian angkap chanchina avoi khatnan Champions League season thara an khel thung dona sahni sompanga somparuk season nuwa Kazakhstan club Champions League khel masaber ani don bok playoff kaltanga Champions League khel tura in petling dang hi Cyprus club Paphos FC le Bodo te an niya Cyprus club Paphos FC hi kumsahni sompalia din chau niin kumsom pakhat an pumkuma Champions League khel turin anin petling dera an club chanchina Champions League khel tura anin petlin masak ber ani Norway club tha Bodo hian an club chanchina Champions League an khel masak ber tur an thleng taboka playoff kaltlangin anin petling anni hi Stramgrass khelmola gol ni gol khatin tloma sela first leg a an chak tona awangin in khel pahnih belbomin gol ru gol ni in an chak ta thowa chuwangin Norway club tha hian season thara Champions League an khel don playoff hi zan ina an khel chhun zom don boka Darsom le minute som panga a Karabakh le Ferencvaros anin machonanga Darsom pahnih lechan vea
Club Brugge le Rangers in machonin Benfica le Fenerbahce baka Copenhagen le Basel te anin machon don boka playoff round hi zan ina an khel zawang Champions League sang ni somni panga somni paruk season khel tur hian club samthum pahnih anin petling towa zan ina club pali playoff kaltlanga khel tur chiang le don bokin zan ina hian season thara Champions League khel tur club samthum paruk te an chiang kim don ani topic danga lu talokila Cristiano Ronaldo hian kumsan hi somni pathum kumtira Saudi Arabian club Al Nassr hi azoma an player poimo ber ni zuin an gol khung khol anin ngana anita zela kumsomli apum nu poin apoimo na ala chuai chuang lo Ronaldo hian Saudi Arabia League sangber Saudi Pro League ka bi Al Nassr tan a season khatna match som paruka gol som pali akhunga assist ni anei ma se lika an champion chuang lova a season ni na match som thum pakhat khelin gol som thum panga akhung ba ka assist som pakhat anei tela ma se lika an champion ta chuang lova a season thumna match som thum khelin gol som ni panga akhunga assist thum anei le boka ma se lika an champion chuang lo in elna dang AFC Champions League a season ma sabera match riada gol ru khungin assist khat aneya quarter final match ate khan hun pa ngaya gol khungin penalty shootout a akhung le boka ma se an chak zo ta chuang lova AFC Champions League a season ni na match riada gol riat lai akhunga semi final hial thleng ma sela an hlotling ta chuang lovani Kings Cup final ate khan al hilal laka an tloma Saudi Super Cup final a sangni somni pali le kumin sangni somni panga ate gol mashruai khung ve ma sela atlom zoka bok anjang ve ani Ronaldo hian Al Nassr tan hian Saudi Pro League ka match somsari pasari kheling gol somsari pali akhung towa assist som paruk anei tel season ni chung a zonin top scorer choi moina adong zui boka ma se team angin champion no moi an choi theiri tlat lova AFC Champions League ka po match som pasari atangin gol som pali lai akhunga assist ni anei tel bok Al Nassr tan hian in elna a khel zonga match za som pathum khel tlingin gol za loi akhung tling towa assist som ni anei tel cheu ma se in elna lian le no moi an choi chakna zonga an hlotling thei reng lo maya enge achan ni ta ang tia zona po mitam takin an nei zui ta hial ani Ronaldo hian anna atlina a teammate te wang zokin an hlotling thin lo ti polan oma Ronaldo hian team angai poimo tok lovani team ain ama ain ngai poimo masa zoka chu wangin team angin an hlotling lei thei lovani ti tok an ombok Ronaldo hian Al Nassr a hian goal contribution thatok tak aneya a tholok le ati tur gol khung na a chuan social na tura omlo ti thei khopin akhung tama ma se chu chuan lotlin na no pui a chom thei ri tlat lovani enge achan niya ishiat vele transfer lam hoi soikai ta ila Turkish club Galatasaray chuan Tottenhamina an shal phal Yves Bissouma laklu andua lona ho andil Bissouma hi player thatak ni ma sela Tottenham hian Thomas Frank an roi nuwa tima atatlum lova Tottenham hian achua an phal sak Bissouma hi English Premier League khelme ka po Tottenham tan ala in lan lova a in lan lo chan ero liam anei wangni in tarlan ani ma se UEFA Super Cup match a team squad a atel phak lo na chan ero atlai ngun em wang ani thu soi ani kumsom ni parian mi hi Thomas Frank hian angai na vak lo ni in soi ania chu wangin Tottenham hian defensive midfielder thar lona hoin bayana tangin jo palinia an lalu tani season masa a Tottenham player poimo Bissouma hi Tottenham hian an chuatir nge arin om transfer thuleng lam hoita ila Italian journalist Fabrizio Romano ana tarlante soi masate ang Romano hian tarlangin French club Marseille chuan Real Madrid atangin Denis Ceballos an lalut dona inremna tluantling an nei nai Crystal Palace chuan Yeremy Pino Spanish club Villarreal atangin an lalut dona transfer fee a euro maktadoi samthum baka add-ons da telin club pahnih anin rem Pino po hian Crystal Palace in contract an offer athupungin apom to ani hi Arsenal laka an chan tak eze thlakna tura Palestina antin zone berania an hlotling don tabok Real Madrid player chin Lucas Vazquez chuan free transfer in Bayer Leverkusen azomta a kumsang ni somni pasari jun thlak thleng dai contract aziak Manchester United forward Alejandro Garnacho chuan
Saudi Arabian club atangin somna du omdong ma sela anola Chelsea chau zom adu awangin club dang azom du lavani BBC na transfer thuleng atarlante soichun zomta ila heta hian telegraph in tar langin Swedish striker Alexander Isak kumsomni pangami chuan Newcastle nena chua ala du reng thu asia tir thar leya Liverpool zom duna anei aban san tak tak thei lovani Newcastle po hian Isak hi an thalmai arin omtowa heti lai hian Isak mana sum tam takan phuta Liverpool hian Newcastle bei seja sum an the chuak huam lawani chuan Newcastle tan po Isak hi an tan khel du to lo chungin an kol chhun zom atul dona chuwangin Newcastle tan po ngai tuana athara sen angai ta a ngai ani team talkin tar langin Alexander Isak malam hun chiang lo kara Liverpool and Newcastle ten Juventus tana khelme kumsomni pangami Serbian striker Dusan Vlahovic an zui meka Vlahovic hi Liverpool hian Isaka manata Newcastle in an phutam uchuakani chuan laklu an tumjok don ni te po in soi a omani Telegraph in tar langin Manchester United chuan Real Betis nen athupunga in remna nei ta in Brazil forward Anthony hi Spanish club a hian an hral ngei don ni in alangta a Anthony hi loan in Real Betis a hian an kalti ranga heta hian angeta in leitheina turin thu an thlung tel don ani chuwangin Anthony hral chungchanga Manchester United hian ma an son zela lona in chhuatir masa turni ma sela angeta in leitheina tura thu an thlun tel don awangin hral fel lolo an hnai ta zel ani Telegraph in tar langin Manchester United chuan Belgian goalkeeper Sene Lammens mi malthila in remna an nei pui vek towa Lammens a khelna Royal Antwerp nen po hian in remna tuantling an nei nai ani Melin tar langin Real Madrid le Atletico Madrid te chuan Manchester United atangin English midfielder kumsomni mi Kobe Mainu laklu an tuma an zui mek heti lai hian team talkin atar landan chuan London club Fulhamin Kobe Mainu hi laklu an tum ve mek boka ani baka hian Arsenal player kumsomni pangami Reece Nelson laklu an tum tel bok Sky Sports in tar langin FC Porto Portuguese club tha chuan Arsenal atangin kumsomni pangami Polish defender Jakub Kior laklu an tuma in remna tuantling an nei nai Football Insider in tar langin Crystal Palace chuan Liverpool atangin English attacking midfielder kumsomni pani mi Harvey Elliott laklu an tuma Harvey Elliott hi ezeng mun ruak an hnok han tura peng khata man tangkai an tum ani Independent in tar langin Bayer Leverkusen le Galatasaray ti chuan Crystal Palace elpuin Manchester City atangin kumsom thum mi Switzerland defender Manuel Akanji laklu an tum Sky Sports in tar langin Brentford chuan Borussia Dortmund atangin kumsomni pani mi German forward Max Bayer laklu an tum meka heti lai hian Dortmund in Wolverhampton forward Fabio Silva Portuguese striker hi laklu an tum ve mek boka Dortmund hian Fabio Silva hi an lalu tani phei chuan Max Bayer hi an hral phalmai arin oma Brentford hian ma an la zui mek ani Italian chanchin buten tar langin Roma chuan Chelsea dorin Chelsea player kumsom pokomi English forward thang duang Tyrick George laklu an tum Guardian in tar langin West Ham chuan AS Monaco atangin kumsom ni pakhat mi France midfielder thang duang tak Magasa an lalu dona Paul Magdalene som pasari point pathum velin anin rem don ani Talksport in tar langin West Ham vekin kumsomni pakomi Brazil goalkeeper Botafogo rin rol John Victor Lona ho an tum mek Spanish chanchin buten tar langin Real Madrid chuan Crystal Palace atangin Adam Horton laklu an tum chhunzom zela Spanish midfielder Denis Ceballos an hral don boxia Adam Horton hi thuk zokin an dor zui ngei tura ngai ani Sky Sports in tar langin Nottingham Forest chuan Ivory Coast defensive midfielder kumsomni pasari mi Ibrahim Sangare an chhuatir mai theya West Ham in lonin ho an tum mek ani West Ham hian French midfielder kumsomni pani mi Strasbourg tana khel mek Junior Mwanga laklu an tum boka Boro midfielder kumsomni pathum mi Hayden Hackney laklu an tum mek bok Italian chanchin buten tar langin Nottingham Forest chuan Nicolo Savona kumsomni pani mi Italian right back thang duang tak hi Paul Magdalene somin lei an tuma ma se Savona khel mek na Juventus in an pom sak du lova an hnol ani Athletic in tar langin Liverpool chuan James McConnell kumsomni mi an role thar player senior team a mun changmang lo hi Ajax lam apan an phal saka season kalmek luanin Das Club ro puitan lona khel turin an chhuatir don ani
ani hi Liverpool in kum nga dai contract an zia thar puya ma se mun poimo achan phak don ri lo awangin loan in anin tuai hriam tir don ani ole khati chin kha tun tuma football ti kan ngai thak the chin chu nile photro se